makarika ja wagagia na uragani ni jonekete gutabarikia ntere cia Igembe. Narua nario ni mutana umwe wa miaka 17 uria ni mwitithia wa bikibiki uria utigi oragi ni baria bakuthuganirwa ni amba na njira ya kurathwa. Kuringana na akujiri, amba baraithukire mwitithia umwe wa bodaboda amwe na abiria wawe na kubamuntanga na tuchiu na batorokete irio barachemanirie na mutana uju na bamuratha aria arakuire ikitwe cibitari. Nandi ni bakworota ministry ya ukaria ni kuthuka na gutabarikia kwa wagagia bwa ukaria ntere iu. Nangi naku ntere cia Kithetu, nawe ntomurume umwe na riitwa Silas Michubu na kwirikana kuuraga mwekuru wao utuku bwa gukira narua na njira ya kumuringa na choka na ata uturo bwawe. Dennis Mugendi ari na iji cia kieba. Bithukiro na uragani nyuma ya uragani. Ni ugua na kimako kiujurite akari ba gicigo kia ubunge kia Igembe South, nyuma ya muthaka umwe umwithi agwitwa Fredrick Hussein, uria ni mwitithia bodaboda wa ukuru bwa mianka 17, kurathwa na mburuburu ni amba na gukuira cibitari ya Methodist muciini wa Maua ndiria araikitwe gutungatirwa. Amba bakwirikana barathingatite bodaboda ingi imwe iria irakamatite mugendi kuuma nterene cia Kiiji, na bagukinya thokone antu bochiu babaithukira na gutemanga mwene bodaboda na mugendi, na bajukia bodaboda iu. Na ndiria barenami baurite, nirio bararingire Hussein risasi, bakithuganagia bathingati nyuma. Kurari ithaa ria thaa 1:30, nirio turaibirue pu, twigubua pu, twaigua ya umbast ya tairi. Ndaika icio tala, nirio turaibajua antu bakiuga bakiringa mbu. Ndaika ijiri ithatu, nkaigua ngitwa mucii uni nontu ti ukua kui, ni ukua kui mbere na ara. Ndetwa i Peter Muthaka o kurathwa na Richard. Tukwigua mucinga yukuringwa, ba turari abo twathwana simba luta iria na baringa, lakini nyuma ya ndaika iu ijiri, ikurejere na bikibiki ijiri imatugite sana. Rio ndirera bau no kwithira nau kwina hatari, nontu ibo nontu bikibiki ici ciejete imatugite. Turiaria angi o ndaika 1, antu beli bea baitetie batwira bikibiki iria boona cia kulugare, icio ciatia ciarathana au Ngundi Shepherd. Kuuma au irio turaibacua muthaka uu oculikirwa, awikua, awita cibitari, na nyuma ya ndaika 1 twaibua okua. Ijiri iria cingi na boxer i mbere, na ikamatite nthaka cia gwetwa antu bocio, na ibarari na macete, na kurari u thaa 1:30. Na tukolomi turona bea banjiririe batemanga be bikibikine, na batema abiria ura urari nyuma, na ura batemeirwe baralugacia bikibiki bagathungutha ikawa, irio mwari ungi urari kuo anjia kua mbu urakamati, na kuuma u bo, na ibarari a bunduki, na barari antu bana. Na bena bunduki ou, noro barejire bayukia bikibiki, bau tugiakuya kuelea imbi bikwendelea, ibarejire na barari bayukia bikibiki u boxer, na baragata ringi, na baracoka, na baramacuka nio. Na kuuma u, bekwinama ringi, irio turere turaigua ringi bakurathira muntu red, na muthaka urathirwa red na arakua. Nyuma ya kuuma antu bochiu, kuririkana amba bau barenamire mwanka aja nturene ya Nchenge, aria ni mita inkai, na bomba ikuthithia unyomo buu bwa kuraga muthaka uu mwithi, naku o ndiria nandi akari bagutwathira ati wagagi bwa ukaria nterene iji ni bombite ikwingia mono, na thirikari gukurukira minista Kithure Kindiki o amwe na Rais Ruto ni babatiritwe ikuyukia itagaria kuri o. Indi gintu kiria gituriganitie ni uria o ntuku tukwigua internal security minister Kithure Kindiki akiuga bunduki, guti bunduki igatigara, no ti bunduki cikiri antu. Lakini twona baria bakwia thaa ii baria bunduki. Riu tukoria bunduki iga ikuthithirua nturene kana ina ithithairua. Kwou iromba rietu, tutige kwona Kindiki TV-ine guntu na mwanya mwanya. Mara tukona i Pokoti, mara tukona i side ingi, lakini ketha i Meru jeje yetu, tutiumwona kinya at least akiaria kauntu no komba gutwikira inya. Tukwona nakwa tutina security, Kindiki itukuromba, na wi security, batu atukuthira na we wi mwensetu. Indi wethira batu we wi mwensetu na itukuthira ri, no ria tugekirwa mugirindi thirikarine. Rais wetu Ruto, sisi hatuna security. Sasa alituambia tutalindwa, lakini hakuna security. Sisi saa hii tuko hatarini. Kuuma Igembe South mwanka Igembe North, nturene ya Kithitu na Thu, naku ikieba na ugwa biujurite akari, nyuma ya ikarika rikwirikana ni mukuru kuraga mwekuru wawe na njira ya kumwaturanga na coka. Ana baria athira ati ithe, uria ni Cyrus Michubu Ntwitabari, arambiri na kubaturugwa na utuku, na nyumene abera tu itu akubatiga na tu, aria aratonyire nyomba ya kumama arugurira kameme na kaju ka iguru, na muthia kiria baraigirue imbu ya ng'ina, uria ni Angelica Mpindi Kanyaiba, nawe ithe aura na kubaingira nyomba na ome. Mami aumite kurima nthongi, kuma kurima ndeya oro riu tweyaninwe, twiyaninwe, eya, akoroma nyumba barangangia baba mma, bararangi magauntu gakinya, tirendete ugama, erite ugama, eya arua cai, cai eya twanyua, eta athutirirwe guthamba, athamba, twaria mma tugola mkintu thaa 4, baba eya akoroma au, inya nalebi eya akoroma au, indi ambiria aria batu mma atwete njuno, etwira, "Ici ndabutira." Indi tiratwira tugamame, ekuma nyumba iu ege, arithuba volume yonthe, indi tiro tukiuba mbiriti ikorwa. Twendea ndeta ntao, ntao itobira ni indi baba nari ari kugurwa mami, indi atura u nja aroma. Ndeta Danieli nwe, Danieli abeta, kwatwikwa twikwaria, nyumba ni ingi ibunjua. Indi tira Danieli abeta muma Lawrence aringirwa thimu. Ekwiuna nyumba ethira mami atiho. Komanda wa borisi wa nteere cia Mutwathi Joseph Cecile ariuga ibagucwana na muthuganirua, na akari bamwona bakajukia itagaria njarene ciao, naku nio ndiria ana ba nje nandi batigi batina muciari kubamenyera kana kubathomithia. Mami wetu narauma agithii kurimia kibaruene, akeya oro atwona bikuria, fee no araturiaira, lakini indi ari wita na amwe aba ari wita, batiri indi. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, Igembe, kaunti ya Meru.